Maafin kakak ya dek, adik jadi harus ikut capek bantuin kakak kerja. Gak apa-apa kak, adik justru senang bisa bantuin kakak. Ayo dek, dorong dek, ayo dek, dorong yang kuat dek, kita pasti bisa dek. Iya, ini adik sudah dorong kok kak, sedikit lagi. Sekarang kita harus pindahin barang ini dek. Siap kak, 1, 2, 3, ayo bisa kak, bisa. Alhamdulillah. Wah kak, kita udah di lantai atas kak, kakak hati-hati ya, jalannya sempit. Aduh dek, tolong kakak dek, kakak kepleset dek. Astagfirullah kak, kakak tahan ya, adik pegangin. Alhamdulillah kak, kakak selamat. Makasih ya dek, adik selalu ada buat kakak.